Je ne suis pas un homme en paix. Je suis né dans le bruit des maisons silencieuses, là où le silence pesait plus lourd que les mots, et où les regards passaient au-dessus des enfants, comme si leur cœur n'existait pas encore. J'ai connu la colère, pas celle qui éclate, celle qui grandit dans l'ombre comme une racine qui cherche la lumière. Je l'ai portée longtemps, une pierre dans la poitrine, qui ne tombait jamais, même quand je respirais, qui cognait en dedans. Je croyais que c'était une fin, mais non, c'était une mémoire plus ancienne que mes mots, une mémoire que le corps n'oublie pas, qui reste là. Même quand tout se tait, je marche encore. Alors j'ai marché à travers les nuits, à travers les ruines, à travers les versions de moi qui n'ont pas survécu à main nue. Il y a eu des morts, plus d'une, des seuls, des fractures, des portes qu'on franchit sans savoir si on revient. Et dans l'ombre, je l'ai rencontré. Lucifer, il était déjà là, dans ma voix, dans mes silences, dans ce qui tient debout. Il a parlé doucement, comme quelqu'un qui ne veut pas te perdre. Reste ici, tu n'as plus à lutter. Et ça sonnait juste, presque vrai, une paix sans combat, une chaleur sans effort. Un endroit où ne plus tomber, mais aussi l'oubli, le vide. Il a murmuré, regarde plus loin que ta chute, puis encore plus proche. Reste ici, tu n'as plus à lutter. Et tout en moi voulait y croire, même moi, j'aurais pu rester là, à chanter dans les braises, à chanter dans le noir. Je marche encore. Et le temps ne détruit rien. Il tire s'il prend ce que tu as vécu, même ce qui t'a brisé, et il le relie au reste sans bruit, sans te demander ton avis. Chaque vie est un fil, chaque chute un nœud, chaque rencontre déplace la toile, même celle que tu n'avais pas prévue. Il y a eu une 8e vie, pas une renaissance, un souffle fragile, presque invisible, comme si la vie revenait sans demander la permission. Elle est arrivée comme l'aube à Madia, sans bruit, sans miracle, juste une présence qui dit « respire » et l'air est revenu. Et pour la première fois, sa voix, lui, n'était plus la seule. Le monde a changé de densité. Une terrasse, un café tiède, deux mains qui se trouvent. Et dans ce silence simple, quelque chose tenait. Et pour la première fois, ça suffisait. Je marche encore, mais il est toujours là. Il marche avec moi, comme une ombre fidèle, comme une vérité que je ne peux pas fuir. Parfois il parle encore moins fort, mais plus juste. Et moi, j'ai appris à l'entendre sans lui appartenir. Mais il restait une porte, la 9e, celle où l'on cesse de fuir, celle où l'on regarde la pierre sans vouloir la briser. Parce qu'elle est devenue feu, parce qu'elle était moi. Une braise, une mémoire qui éclaire. Même l'ombre avait quelque chose à enseigner. Je ne suis pas guéri, je suis aligné avec mes cicatrices. Je marche encore, veilleur de mes nuits, bâtisseur de mes jours, passeur de ce qui vient. Je marche encore, dans la nuit, je marche encore, entre lui et la lumière. Je marche encore. Et au-delà, il y a une dernière porte, la 10e. Elle ne sépare pas, elle relie les vivants, les morts, les étoiles, les rêves à la chute à la lumière. Tout circule, rien ne disparaît vraiment. Et quelque part tout tient ensemble, même ce que l'on refuse de nommer, même ce qui nous a brisés. Alors je dis à ceux qui marchent encore, avance, même brisé, même seul, même dans la nuit, reste ici, tu n'as plus à lutter. Et moi, je marche encore. Je marche encore. Et la toile continue de se tisser sous les pas de ceux qui refusent de s'arrêter.